Уӕрӕсӕм хорз! Ӕмӕ фӕрнӕйдзаг уыд зынаргъ теуынадмӕ кӕсджытӕ. 10 боны ма баззад, ӕмӕ зымӕг нӕ къӕсӕрыл ӕрбалӕудзӕн. Ӕрбахъуызы нӕм Арсен. Хи рагацау бацӕттӕ кӕнын хъӕуы уазӕлттӕм. Ӕцӕгдӕр афтӕ у, Арсен. Зымӕг ӕппӕт цӕрӕгойты цард дӕр аивы. Мах дӕр ӕрдзы хай стӕм ӕмӕ рӕстӕгӕн ӕнӕхынцгӕ нӕй. Дохтыртӕ нын афтӕ амонынц, фыццаджыдӕр фынӕй рӕстӕг 7-8 сахатӕй къаддӕр хъуамӕ ма уа. Фылдӕр хӕрын хъӕуы халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ, стӕй урссаг, ома белок фылдӕр кӕм ис, ахӕм хойрӕгтӕ, зӕгъӕм, дзидза, игӕр ӕмӕ кӕсаг. Уӕдӕ спорт дӕр рох кӕнын нӕ хъӕуы, Оля. Чысыл фӕлтӕрӕнтӕ дӕр дзӕвгар фӕпайда уыдзысты ӕнӕниздзинадӕн. Иттӕг раст, змӕлын царды хос у, фӕзӕгъынц. Кӕд афтӕ у, уӕд нӕ программӕ мах дӕр змӕлд бахӕссӕм ӕмӕ нӕ уацхӕсджытӕ цы рмӕг бацӕттӕ кодтой, уымӕ бакӕсӕм. Райсом хорз, мӕн фӕнды абон аныхас кӕнын диагностикӕйыл ӕмӕ цӕмӕ у ахӕм ахсджиаг хабар. Ис бирӕ низтӕ, кӕцытӕ сӕ симптоматикӕмӕ гӕсгӕ сты ӕмхуызӕн. Мӕ сӕ дзӕбӕхгӕнӕн хостӕ та сты ӕндӕр. Цӕмӕй мах базонӕм, цы низ у, куыд у, уый тыххӕн нӕ хъӕуы диагностикӕ. Диагностикӕ уый у тугистыны хабар, УЗИ, рентген ӕмӕ ӕндӕртӕ. УЗИ-мӕ гӕсгӕ кӕсӕм хуылфы дзаумӕттӕм, куыд кусынц, сӕ хуыз куыд у, кӕсӕм ӕхсӕнмӕ, ис йӕ мидӕг исты, нӕй. Дарддӕр, рентгенмӕ гӕсгӕ, кӕсӕм стӕджытӕм, нӕ хъӕн сты, не сты, саст сты. Тугмӕ гӕсгӕ та кӕсӕм, куыд кусы организм, уымӕ. Туг у универсалон хабар. Уый нын ӕвдисы алцыдӕр, цы цӕуы организмы, уый. Ис дыууӕ тугисӕн. Уый у общий анализ крови ӕмӕ биохимический анализ крови. Общий анализ крови нын ӕвдисы тугы хӕйттӕ куыд кусынц, уый, кӕдӕм цӕуынц, цы очагмӕ, уый нын ӕвдисы. Кӕд нын ис кровотечение, уӕд тугы хӕйттӕ та цух кӕнынц. Биохимический анализ крови нын ӕвдисы, хуылфы дзаумӕттӕ куыд кусынц, уый, зӕгъӕм, уыргтӕ, игӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дзӕбӕх ут. Арсен, куыд дӕм кӕсы, сывӕллоны цал хатты хъӕуы афӕдз хи мӕй кӕнын дохтырмӕ? Цас къаддӕр, уыйас хуыздӕр. Дохтыры ӕххуысӕй ма бахъӕуа ӕндӕр. Ер ноггуырды кой куы кӕнӕм, уӕд ӕй фыццаг азы дӕргъы алы мӕй дӕр ӕвдисын хъӕуы специалистӕн. Абон педиатр ӕмӕ сывӕллӕтты ӕппӕтдунеон бон дӕр хуымӕтӕджы иумӕ нӕ бӕрӕг кӕнынц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ студимӕ фӕхуыдтам ацы дӕсныйады кусӕджы. Сӕумӕрайсом йӕ ныхӕстӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ кӕмӕндӕр фӕпайда уой сывӕллӕтты дохтыр Айлараты Маринӕ. Дӕ райсом хорз, Маринӕ! Дӕ райсом хорз, Маринӕ! Фӕнды нӕ фыццаг афӕрсын, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттимӕ цы адӕймагӕн афтӕ тынг баст кӕмӕн у, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ райсом дӕр гыццыл ӕндӕрхуызӕн райдайы ӕмӕ ма нын уый зӕгъ. Ам хъуамӕ Оля мӕмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ иу сты, фӕлӕ дохтырӕн та йӕ райсом мӕмӕ гӕсгӕ ӕндӕр хуызы райдайы. Иттӕг раст ӕрцыд. Хуымӕтӕг адӕймагӕй Маринӕ. Арӕхдӕр нӕ бон райдайы телефонӕй, мадӕлтӕ нӕм фӕдзурынц исты фарстатимӕ ӕви сообщенитӕ фӕфыссынц. Ис зӕгъӕн, Маринӕйӕн улӕфӕн бонтӕ нӕй мӕ ӕппӕт педиатртӕн дӕр нӕ. Арӕхдӕр у. Ӕмӕ ахӕм хъуыды уӕм нӕ вӕййы, зӕгъгӕ, телефон дӕр ахуыссын кӕнын. Йӕ рабон улӕфӕн бон у, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕ телефонтӕ айсӕм, мӕ никӕмӕн дзуӕппытӕ дӕттӕм. Вӕййы, ӕнӕмӕнгӕй вӕййынц ахӕм хъуыдытӕ, фӕлӕ уӕддӕр нӕ ахуыссын кӕнӕм. Уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ куыд загътам, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, клятва Гиппократа кӕй радтай, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй дӕр у. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн ма стӕй сывӕллонимӕ цы адӕймаг нӕ кусы, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ миддуне дӕр гыццыл ӕндӕрхуызон. Ӕнӕмӕнг афтӕ у. О, гыццыл раздӕр дзырдтам, ноггуырдты кой кодтам ӕмӕ йӕ алы мӕй дӕр, зӕгъгӕ, хъӕуы дохтырмӕ кӕнын. Йе уый цӕй тыххӕй? Куыдӕй зӕгъон, афӕдзы фыццаг афӕдз сывӕллон тагъддӕр рӕзы, приобретает новые навыки уырыссагауӕй зӕгъон, мӕ хъуамӕ дохтыр ӕмбара, исты къуылымпыдзинад ӕм ис сывӕллонмӕ ӕви алцыдӕр йӕ афоныл райдайы кӕнын. Марина, арӕх фехъусын ахӕм ныхӕстӕ ӕмӕ мӕнӕ прививкӕтӕ кӕй фӕхонынц, уыдон кӕмӕндӕр, дам, пайда сты, кӕмӕндӕр та пайда не сты. Мӕ сӕ мадӕлтӕ фылдӕр хатт фехъусын ӕмӕ сӕ кӕнгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Ну, абоны бонмӕ, зӕгъгӕ, бирӕтӕ фӕкӕнынц прививкӕтӕ, куыд сӕ фӕхонӕм отказники, уыдон нӕм бирӕ фӕкъаддӕр сты. Прививкӕтӕ пайдадзинад хӕссынц. Иуӕй-иу дохтыртӕ иууылдӕр, зӕгъӕм, дзурынц, прививкӕтӕ ӕнӕмӕнг кӕнын хъӕуы. Мадӕлтӕ та цӕмӕндӕр кӕмдӕрты цыдӕртӕ бакӕсынц. Ерӕй зонӕм, интернеты тыгъдады дӕр бирӕ информаци ис уыдоны тыххӕй дӕр. Ӕмӕ афтӕ ныхслӕууын, зӕгъгӕ, нӕ кӕнӕм прививкӕтӕ, алыхуызон патологитӕ уый фӕстӕ фӕзыны, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕ ноджыдӕр ма зонын, раздӕр прививкӕтӕ къаддӕр уыдысты, ӕртӕккӕ та фӕфылдӕр сты ӕмӕ йӕ уый тыххӕй дӕр зӕгъ, иууылдӕр прививкӕтӕ пайда сты ӕви дзы искӕцытӕ гӕнӕн ис мӕ ма скӕна? Националон къӕлиндармӕ гӕсгӕ иууылдӕр прививкӕтӕ кӕнгӕ сты. Мадӕлтӕ кӕй нӕ фӕфӕнды, уыдонимӕ фӕдзурӕм, бамбарын сын кӕнӕм, цавӕр низы тыххӕй у уыцы прививкӕ ӕмӕ арӕхдӕр фӕдзурынц, мӕнӕ интернеты бакастӕн, мӕнӕ мӕ зонгӕтӕн кӕмӕндӕрты кӕмӕндӕртӕ осложненитӕ уыди, мӕ семӕ фӕдзурӕм, мӕ фылдӕртӕ сразы вӕййынц кӕнынмӕ прививкӕмӕ. Ӕртӕккӕ зымӕгджы къӕсӕрыл лӕууӕм, Маринӕ, ӕмӕ цы пайдадӕр уыдзӕн, кӕцы прививкӕ уыдзӕн пайдадӕр, кӕцы скӕнын хъӕуы? Цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм нӕ сывӕллӕтты. Фӕззӕджы фӕкӕнӕм гриппы тыххӕй прививкӕтӕ, цӕмӕй нын къаддӕр рынчынтӕ уой ӕмӕ сын цӕмӕй осложненитӕ ма уой. Майор, гриппы тыххӕй зӕгъыс прививкӕ ӕмӕ адӕймагӕн хъуамӕ йӕ организм дӕр тох ма кӕна уыцы вирусимӕ, зӕгъгӕ, бынтондӕр иуылдӕр низтӕ прививкӕтӕ куы кӕна адӕймаг, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр раст нӕу, ды цы зӕгъдзынӕ уымӕн? Уымӕ уыцы гриппмӕ гӕсгӕ дӕр цӕмӕй кӕнӕм, цӕмӕй нын осложненитӕ ма уа, мӕнӕ пневмониятӕ, пневмонийы хуызӕн осложненитӕ, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм нӕ сывӕллӕтты. Ома, бынтондӕр уыцы низӕй нӕ дзӕбӕх кӕныны, ома... Уӕддӕр мӕнӕ вирус дӕм куы бахауа, уӕд ӕй уже зондзӕн дӕ организм, куыд тох кӕнын кӕнын хъӕуы, уый. Ӕмӕ ер зымӕг ӕрбахӕццӕ вӕййы, Арсен дӕр ӕй загъта ӕрдӕбон, ӕмӕ ер хостӕй пайда кӕнын хъӕуы, витаминтӕ, цыдӕртӕ нӕ, фӕлӕ ер уыдон куы ныууадзӕм, уӕд, зӕгъгӕ, исты сайтӕ, исты кӕрдӕджытӕ, исты витаминтӕ дыргъты хуызы, халсарты хуызы, уыдон та ахӕм пайдахӕссӕг не сты ӕмӕ цы кӕцытӕ тынгдӕр? Цӕуылнӕ сты? Ӕз фылдӕр, ну, ӕз фылдӕр уарзын дыргътӕй пайда куы кӕнӕм, уый, стӕй чай дӕр куыд мӕнӕ Мӕнӕргъыйы цай. О, мӕнӕргъыйы цай, лимонимӕ цай, мыдимӕ, уыдон Уый как, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссагау народная медицина. Уымӕй хуыздӕр пайда кӕнынц, да? О, иммунитетӕн фӕпайда вӕййынц, ӕвӕццӕгӕн, мӕ дӕхӕдӕг дӕр уыдонӕй пайда кӕныс, нӕ? Мӕ сывӕллӕттӕ арӕх нӕ фӕуарзынц сайтӕ цымын, дыргътӕ хӕрын дӕр бирӕ сывӕллӕттӕ нӕ уарзынц. Ӕмӕ сӕ цы хуызы ис сывӕллонӕн раттын, зӕгъгӕ, цӕмӕй сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа? Ну, вӕййы сок. Цас сайын ис, зӕгъгӕ? О, сокты хуызӕны, пюреты хуызӕны. Мӕ сӕ, ну, хъазгӕйӕ сын уӕддӕр бахӕрын кӕндзынӕ. Уӕдӕ Маринӕ ноггуырдтӕм фӕстӕмӕ рахизӕм. Хъуамӕ ноггуырд сывӕллон цас рӕстӕг фынӕй кӕна? Гыццыл сывӕллӕттӕ мӕйдзыдтӕ арӕхдӕр дыууын дыууӕ сахаты фӕфынӕй кӕнынц. Фӕлӕ ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ боны дӕр иу 12 сахаты фынӕй кӕнынц, иннӕ рӕстӕг та Наа. Уый мӕнӕ ноггуырдты кой кӕныс, ӕдӕппӕтӕй 22 сахаты нӕ хӕрынмӕ райхъал уа сывӕллон, уый фӕстӕ фӕстӕмӕ бафынӕй уа, нӕ? Ныртӕккӕ афтӕ нӕ вӕййы, зӕгъыс? Ныртӕккӕ афтӕ нал вӕййы, сывӕллӕттӕ къаддӕр рӕстӕджы фӕфынӕй кӕнынц, фылдӕр рӕстӕджы та Уый цӕимӕ баст у? Куыд дӕм кӕсы? Ага, куыдӕй зӕгъон, кӕд эволюцимӕ гӕсгӕ царды миниуӕг дӕр Цӕттӕ сывӕллӕттӕ рацӕуынц. Хӕргӕ та хъуамӕ цал хатт бахӕра ноггуырд сывӕллон? Ноггуырд хъуамӕ авд хатты бахӕра боныгон. Мӕйӕр хӕринаджы кой кӕд кӕнӕм, уыцы фарстатӕ арӕх вӕййынц, нӕ, зӕгъгӕ, ноггуырдӕн пайда дӕр цы у, мӕнӕ мады хсырӕй схонӕм, иннӕ та, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ уырыссагау искусственное вскармливание кӕй хонынц, уый, ӕмӕ хицӕндзинӕдтӕ дзы цас и, пайда дӕр цы у? Пайда дӕр у мады хсырӕй Ӕнӕмӕнг, фӕлӕ мӕнӕ искусственный вскармливание кӕй хонынц, уый дӕр нын тынг дзӕбӕх ххуыс кӕны. Уый тыххӕй мӕ раздӕр рӕстӕджы куы нӕ уыди, уӕд-иу сывӕллӕттӕн ӕхсыр дӕр лӕвӕрдтой, мӕ уӕд-иу аллергиятӕ дӕр фылдӕр уыди. О, уый тыххӕй дӕр хъавыдтӕн афӕрсын, зӕгъгӕ, арӕх мын зӕронд фӕлтӕр кӕцытӕ сты, афтӕ сӕ схонӕм, нӕ, нӕ мадӕлтӕ, нӕ хистӕртӕ, уыдон фӕдзурынц мах-иу, о, хъуджы хсыр лӕвӕрдтой, донимӕ-иу хӕццӕ йӕ кодтой, махӕм хӕринӕгтӕ-иу лӕвӕрдтой, ӕмӕ-иу арӕхдӕр стъолмӕ фӕтагъддӕр кодта, ну, ома кастӕйттӕ уыцы хсырӕй, ӕнӕуи хсыр дӕр ӕмӕ пайда нӕу, нӕ? Ӕртӕккӕ та йӕ ныхмӕ арӕх фӕдзурынц, зӕгъгӕ, хъуджы хсыр кӕцыдӕр рӕстӕгмӕ ӕппындӕр нӕ хъӕуы дӕттын. О, уый тыххӕй мӕ сывӕллӕттӕн вӕййы уырыссагауӕй куыд фӕзӕгъӕм, чувствительность, аллергия к коровьему белку. Мӕ уымӕ гӕсгӕ афтӕ куыд фӕзӕгъӕм мадӕлтӕн тагъд ма кӕнут уыцы хабаримӕ, мӕ-иу фӕлтау йын сместӕ раттут, нежели хъуджы хсыр. Ӕз дӕр тынг арӕх фехъусын уыцы хабӕрттӕ ӕхсырмӕ аллергийӕ зӕгъгӕ ис сывӕллонӕн. Мӕ сӕм уӕд раздӕр та аллергийӕ нӕ уыдис? Ӕвӕццӕгӕн уыдис, фӕлӕ хъус нӕ дардтой, ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ йӕхицӕй йӕхи мидӕг иу адзӕбӕх. Афтӕ-иу дӕ цы ис, уый хорз, ӕндӕр нӕм ницы и, ӕмӕ сӕ цӕстытӕ сыхгӕдтой. Фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ, куыд ӕй загъта, эволюциимӕ уыцы хабӕрттӕ дӕр уымӕн ныртӕккӕ арӕх хъусӕм. Мӕ хъуджы хсыр хистӕртӕ дӕр, къаддӕртӕ дӕр ӕмӕ, куыд ӕй зӕгъӕм, ӕхсӕнӕй нӕ исы, зӕгъгӕ, ӕмӕ аллергийӕ кӕй хонынц, уый дзы рауайы. Ӕмӕ уый цӕмӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕмдӕр адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр йӕхицӕн куыдӕй фӕзӕгъынц, самовнушение. Самовнушение фӕкӕнынц, стӕй рӕстӕг дӕр ивы, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ну, ныры сывӕллӕттӕ гыццыл ӕндӕр хуызӕн сты. Уый цӕимӕ баст у? Ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕй зӕгъон, питание, мӕнӕ цы хӕрӕм, ныры рӕстӕджы мӕ раздӕр куыд уыди. Фӕивта, фӕивта, фӕивта. Стӕй царды уавӕртӕ дӕр фӕивтой тынг, мӕ ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ. Марина, бирӕ ахсджиаг фарстатыл аныхас кодтам демӕ, мӕ гӕсгӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр тынг фӕпайда уыдзысты, ӕмӕ дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм дыккаг блочы. Арсен, зӕгъ-ма, фӕстаг хатт трамвайыл кӕд цыдтӕ? Мӕ бонӕй ӕрхъуыды кӕнын ӕппындӕр нӕу. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ахуыр куы кодтон, уӕд. Уӕдӕ дӕуӕн мӕнӕ телевизормӕ кӕсджытӕн хъусын кӕнын, абон у трамвайыл цӕуыны бон 1885 азы дыууынӕм ноябры Берлины уагъд ӕрцыд фыццаг электрон трамвай, ӕмӕ дзы уый кадӕн алы аз дӕр саразынц зӕронд трамвайты парад. Оля, уӕдӕ Дзӕуджыхъӕу Берлинӕй цауддӕр нӕ разынд. Трамвай горӕты уынгты ауадзыны проект махмӕ хъуамӕ скодтаиккой 1990 азы. Фӕлӕ бӕлвырд къуылымпыдзинӕдтӕ аххосӕй ӕфсӕнвӕгӕттӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгты цӕуын райдыдтой ӕрмӕст 1904 азы. Уӕвгӕ Уӕрӕсейы трамвайтӕ кӕм фӕзындысты, уыцы горӕттӕй Дзӕуджыхъӕу уыд дыккаг, фыццаг та Санкт-Петербург. Сӕрыстыр цӕмӕй уӕм ахӕм хабӕрттӕ нӕм ис, фӕлӕ Оля бакӕсӕм нӕ иннӕ ӕрмӕгмӕ дӕр, йӕ афон ӕрцыд уымӕн дӕр. Бакӕсӕм ӕм. Райсом хорз. Ӕз дӕн Калоты Дзерассӕ, афтеккӕ кусӕг. Ӕмӕ уын абон радзурдзынӕн, ӕрыгон мадӕлтӕ фыццаг ӕххуысгӕнинӕгтӕ цы сты, уый. Махӕн нӕ аптекӕ ис ахӕм ран, ӕмӕ дзы цӕры бирӕ ӕрыгон мадӕлтӕ, ӕмӕ нӕм арӕх ӕрбацӕуынц. Ӕмӕ уын ӕртӕккӕ радзурдзынӕн, цы сӕ фӕхъӕуы. Мӕ чыргъӕды ис уже цӕттӕ ӕмбырдӕй ӕмӕ уын сӕ тӕккӕ вдисдзынӕн. Фыццаджыдӕр ӕрыгон мадӕлтӕ ӕрбацӕуынц педиатрмӕ, уыдон та ӕрбарвитынц махмӕ, цӕмӕй сын мах дӕр баххуыс кӕнӕм. Фыццаджыдӕр сӕ фӕхъӕуы мӕнӕ биксӕрфӕнтӕ, цӕмӕй сӕ бег дарддӕр бахус уа. Дарддӕр вӕййы сӕм ноггуырдтӕм тъӕнгты низ дӕр ӕмӕ сын рафӕссӕм бын ахӕм хос. Можно ма фындзтадзӕнтӕ дӕр. Ацы фындзтадзӕн у денджызы донӕй конд ӕмӕ ӕххуыс йеддӕмӕ ницы уыдзӕн. Адоны фӕстӕ та мӕнӕ ахӕм фындзсыгъдӕггӕнӕн. Сывӕллӕттӕм ма вӕййы ноггуырдтӕн алыхуызон хъӕдгӕмттӕ ӕмӕ нӕм ис ахӕм порошок ӕмӕ йӕ тагъддӕр хус кӕны ӕмӕ дзӕбӕх кӕны. Ноггуырдтӕ ма фӕдарынц памперстӕ дӕр ӕмӕ сын уыдонӕй вӕййы фадынӕг. Ацы хос та у фадынӕгӕй, цӕмӕй сын тагъддӕр ацӕуа. Ис ма нӕм ӕндӕр ӕххуысгӕнӕнтӕ, доны тӕвдбарӕнтӕ, мӕнӕ ахӕм хъуссыгъдӕггӕнӕнтӕ, мӕнӕ ахӕм ныхлыггӕнӕнтӕ. Мӕнӕ ахӕм цӕттӕ сыгъдӕг бинттӕ хъӕдгомылгӕнӕн. Ис ма нӕм бирӕ ӕндӕрхуызон хостӕ дӕр. Кӕдон сты кӕрдӕгӕй. Кӕрдӕгы ваннӕтӕ кӕнынмӕ, цӕмӕй сӕ буар фӕфӕлмӕндӕр уа, фӕдзӕбӕхдӕр уа алыхуызон низтӕй. Ис ма нӕм хус ӕхсыр дӕр, алыхуызон хус ӕхсыр алы сывӕллӕттӕн дӕр ис алыхуызон. Кӕмӕндӕр иу нӕ цӕуы, кӕмӕндӕр иннӕ ӕмӕ вӕййынц алыхуызон производствойы. Чидӕр цӕуы сӕгъы хсырӕй, чидӕр ӕндӕрӕй. Ууыл ахӕм дзӕбӕх чыргъӕд ӕрӕмбырд кодтам ӕмӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, иууылдӕр дзӕбӕх уат, ӕнӕниз ӕмӕ хъӕлдзӕг цард кӕнут. Арсен хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, сывӕллӕттӕ царды дидинджытӕ сты. Уымӕй раст, фӕлӕ, зӕгъӕм, Казаты бинонты хуызӕн Беслӕны 15 куы уой, уӕд та? Уымӕн та дын ӕз зӕгъдзынӕн мӕ ӕрмӕст уый, ӕмӕ уыцы бинонты ныййарджытӕ сты фӕзминаг. Нӕ рӕстӕджы хъӕбатыртӕ сӕ схонӕм. Уӕдӕ сывӕллӕттыл дарддӕр кӕнӕм ныхас нӕ уазӕгимӕ. Ӕнӕмӕнг. Уӕдӕ цыдӕр фарста дӕм уыди, Арсен, гыццыл раздӕр мӕ йӕ ратт Маринӕ. Маринӕ, ердӕм зӕгъгӕ, мадӕлтӕ куы рбацӕуынц, уӕд сӕ фылдӕр фарстатӕ цавӕртӕ вӕййынц? Ну, арӕхдӕр фӕрсынц, сывӕллӕттӕн цы бахӕрын кӕнӕм, афонадыл алцыдӕр зоны кӕнын йӕ сывӕллон ӕви нӕ, уый дзургӕ ӕмӕ нӕ гыццыл сывӕллӕттӕ до годика кӕй хонӕм, уыдон тыххӕй. Фылдӕр уый тыххӕй ӕрбацӕуынц ӕмӕ? О, арӕхдӕр уыдон ӕрбацӕуынц мӕ иу хатт. Ӕмӕ арӕх мӕ нӕ фӕнды афӕрсын температурӕйы тыххӕй. Зӕгъгӕ, схызти температурӕ ӕмӕ йӕ ӕппарын хъӕуы, мӕнӕ гыццыл куы схизы, уӕд ӕви гыццыл хъуамӕ куыдӕй, куыдӕй зӕгъон, хъуамӕ тох кӕна, организм мӕнӕ тох кӕна. А гыццыл температурӕ субфебрильный чи кӕй хонынц, уый мах не рыппарӕм, цӕмӕй нӕ организм тох кӕна вирустимӕ ӕмӕ бактеритимӕ. Гыццыл цас хоныс уый? 38,5 куы уа, уӕд ӕй уже ппарын ӕмбӕлы. Къаддӕр нӕ хъӕуы. Къаддӕр нӕ хъӕуы, фӕлӕ сывӕллон йӕхи ӕвзӕр куы хата гыццыл температурӕмӕ, уӕд ын ис раттӕн жаропонижающий Уый мӕнӕ мын индивидуальная непереносимость нӕ куыд зӕгъын, зӕгъӕм. Вӕййы мӕ сывӕллӕттӕ 39 температурӕйы мӕ сӕхи дзӕбӕх хатынц, хъазынц, уӕд вӕййы афтӕ сын фӕзӕгъӕм, сывӕллонмӕ кӕсгӕ-иу раттут хостӕ. Йӕ зӕгъгӕ, мӕнӕ температурӕйы кой кӕнӕм, мӕ фылдӕр хатт фехъусын ахӕм хабар дӕр ӕмӕ дӕндӕгтӕ кӕны мӕ температурӕ йӕм ис, уымӕн та цы кӕнын хъӕуы? Афтӕ дӕр вӕййы, мӕ сывӕллон йӕхи взӕр куы хата, уӕд ын фӕдӕттӕм жаропонижающийтӕ дӕр, стӕй… Уый тыххӕй дӕр хъуамӕ радтай? Ма уый канд дӕндӕгты тыххӕй вӕййы ӕви мӕнӕ иммунитет дӕр ӕрхауы? Арӕхдӕр иммунитет ӕрхауы мӕ вӕййы мӕ исты вирус баиу вӕййы дӕндӕгтимӕ дӕр. Ма уый тыххӕй температурӕ дӕр схизы? Афтӕ вӕййы, стӕй ӕнӕмӕнг хӕсты дӕндӕгтӕн дӕр фӕдӕттынц ахӕм реакци сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ нӕм нырын рӕстӕджы ис хостӕ, кӕцытӕ ххуыс кӕнынц мӕнӕ цӕмӕй дӕндӕгтӕ ма рисой, зӕгъгӕ. Уӕддӕр мӕ фӕнды хӕринаджы тыххӕй афӕрсын, уымӕн мӕ сывӕллӕттӕ мӕнӕ фӕзӕгъынц, сывӕллонӕн сӕкӕр дӕттын нӕй. Иутӕ нӕ фӕдӕттынц ӕртӕ азмӕты, иннӕтӕ та. афӕдз куы рцӕуы сывӕллоны, уӕд ын фӕдӕттын, зӕгъгӕ, гыццылгай адӕймаг хъуамӕ райдайа ӕмбарын сӕкӕр дӕр ӕмӕ ӕндӕр хойрӕгтӕ дӕр. Мӕ ердытӕ уымӕ куыд кӕсыс? Мӕнӕ адджинӕгты тыххӕй, къафетты тыххӕй ӕз фӕзӕгъын, цӕмӕй иу ӕртӕ азмӕ сын ма радтой, кӕд гӕнӕн вӕййы, уӕд. Фӕлӕ мӕнӕ цайы сӕкӕр иу гыццыл акӕнын викасгӕнгӕйӕ цӕуылнӕ? Ис, нӕ? О, Ер донӕй та цы зӕгъдзынӕ? Дон та сын хъуамӕ куыд дӕттой ноггуырд сывӕллонӕн? Ну, ӕз мӕ мадӕлтӕн фӕзӕгъын, цӕмӕй суанг мӕнӕ роддомӕй, зӕгъгӕ, гыццыл дӕттой дон. Уый фӕстӕ, уый тыххӕн мӕ уый фӕстӕ сывӕллӕттӕ доныл ахуыр нӕ вӕййынц. Мӕ мӕнӕ куы фӕрынчын кӕнынц, уӕд сын куыд фӕзӕгъӕм, обильное теплое питье мӕ сывӕллӕттӕ уӕд нӕ фӕкомынц. Стӕй мӕнӕ сӕрды рӕстӕджы тынг тӕвд куы уа, уӕддӕр мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ сывӕллоныл хъуамӕ дон дӕттай. Ируӕлдай нӕу, нӕу. Та ма уыд ахӕм хабар дӕр зонын, ӕмӕ ныййарӕг йӕ сывӕллонӕн 10 мӕйы дон нӕ радта. Уымӕ хӕринаг ын лӕвӕрдта, фӕлӕ цайдӕр ын, фӕлӕ йын ӕнус хуымӕтӕджы дон та йын нӕ лӕвӕрдта. Уӕд ӕмӕ йӕ дохтырмӕ куы бахаста, уӕд ын афтӕ зӕгъынц, Дон та йын, зӕгъгӕ, дӕттыс, мӕ дам ын дон дӕр дӕттын хъӕуы. Ну, ахӕмтӕ дӕр вӕййы. Мӕ дам ын дон дӕр дӕттын хъӕуы. Ер мӕхицӕй та дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. 6 мӕймӕ мӕ чызгӕн нӕ лӕвӕрдтон дон. Ну, ома, афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, мады хсырӕй, дам, сывӕллон куы фӕхӕссынц, уӕд, дам ӕй нӕ Уӕд нӕ фӕхъӕуы, афтӕ фӕзӕгъынц. Фӕлӕ мӕнӕ сӕрдыгон сывӕллон куы уа, мӕгыр тӕвд куы уа ӕддейы, уӕд уӕддӕр фӕхъӕуы. Уый бӕсты дон ратна, цӕмӕй йын. Маринӕ, цы дӕ сразӕнгард кодта ацы дӕсныйад райсын? Ну, мӕнӕн мӕ мад, йӕ хо, мӕ йе фсымӕр дохтыртӕ сты. Стӕй схъомыл дӕн дохтырты бинонты, мӕ ӕндӕр професси мӕхицӕн нӕ зыдтон. Дохтырты династи, нӕ? Ой, куы фӕзӕгъынц, по стопам пошла. По стопам пошла, о, фӕлӕ сывӕллӕттӕ тынг бирӕ уарзтон, мӕ бацыдтӕн педиатрияйы факультетмӕ. Ӕмӕ дӕ хӕдзары педиатртӕ ма ис ӕви Фыццаг педиатр дӕн. Ӕмӕ ер ӕртӕккӕ абон у педиатры бон ӕмӕ сывӕллӕтты бон ӕмӕ уӕхи куыд бацӕттӕ кодтат ацы бонмӕ, уый дӕр ма нын зӕгъ. У раззӕгъгӕ нырмайыл нӕма хъуыды кодтам. Бон нырма ныр Кусӕн бон нын у, стӕй мӕнӕ куыстмӕ уал цӕуӕм, дарддӕр фендзыстӕм. Бӕрӕг уыдзӕн. Бон йӕхи амондзӕн йӕхӕдӕг. Ноггуырд сывӕллӕттӕ арӕх райгуырынц иутӕ къаддӕртӕ, иннӕтӕ стырдӕртӕ. Фӕлӕ ма вӕййы ноджы тынг стыр сывӕллӕттӕ куы райгуырынц, уый ма уый цӕимӕ баст у, зӕгъӕм, 6 килойӕ фылдӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ну, баст вӕййы генетикӕимӕ, стӕй сӕкӕрӕй рынчын мад кӕмӕн уа, уыдонӕн дӕр сывӕллӕттӕ стырдӕр райгуырынц арӕхдӕр. Хуымӕтӕджы дӕ нӕ фарстам, йе нӕ фӕнды, цӕмӕй уыртӕ нӕ экранмӕ бакӕсай. Ацы сывӕллон хӕрзхаст сывӕллоны йас, ӕвӕццӕгӕн, иу афӕдзы рдӕг кӕуыл цӕуы, уый йас. Ай дӕр ноггуырд у. О, ноггуырд мӕласы 8 ӕмӕ 7 килойы. Суматрӕйӕ у сывӕллон Мухаммад Акбар, зӕгъгӕ. Райгуырдис 2009 азы. Ноггуырды хуызон нӕ, фӕлӕ цымӕ лас цӕуы йӕ. О, афӕдзмӕрдӕг ӕцӕгдӕр йӕ разы гыццыл ноггуырд хуыссы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр ис бамбарын, цӕйас у, уый. Дарддӕр бакӕсӕм. О, уый та дын, уый дӕр ахӕм Адон кӕцӕй сты? Адон Уырысӕй сты? Намына Китайӕ сывӕллон у 70 килойы уӕз. Мой ой нӕ зонын. 70 килойы, уый 70 килойы раст у? Гӕнӕн ис. Гӕнӕн ис? Ӕвӕццӕгӕн ис гӕнӕн, кӕд райгуырди ахӕмӕй, фӕлӕ ахӕм сывӕллон фыццаг хатт уынын. 70 килойы Китайы сывӕллон 2012 азы райгуырд, ӕмӕ уый, куыд фӕзӕгъынц, дунейы рекорд уыдис. Ну, уый ӕцӕджы рекорд. Мӕнӕ богатырь нӕ? Богатырь дӕр ӕй не схондзынӕ. Ӕмӕ уыйбӕрц сывӕллӕттӕ иу дыууӕ азмӕ хӕстӕг чи вӕййы, уыдон фӕласынц. 70 килойы. 70 килойы. 15. Бирӕтӕ... Бирӕтӕ уыйбӕрц дӕр нӕ ласынц 2 азы. 70 килойы, о. Дарддӕр. Дарддӕр бакӕсӕм. Ай та, уый та Фараст килойы уӕзы уыцы сывӕллонӕн ма у Индонезийӕ. Ай ма куыддӕр нахуыр 9 килой, 9 килой ма куыддӕр бамбарӕн ис, 6 килой фӕстӕ нӕ 9 килой афтӕ стыр нал кӕсы. Фӕлӕ уый дӕр дзӕбӕх ӕртӕ тыппыртӕ. Ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ куыд ӕртӕ ӕви цыппар сывӕллоны мады гуыбыны куы уа, ӕвӕццӕгӕн, йас уый дӕр фылдӕр. Дарддӕр. Эр ай та нӕхи Уӕрӕсейы Алтайы райгуырд ацы сывӕллоны 7 килойы 8 киломӕ хӕстӕг чызг. Иуӕндӕсӕм сывӕллон у бинонты хсӕн ӕмӕ райгуырди ахӕм стыр уӕзимӕ чызг. Йе зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы та тӕккӕ стырдӕр рекорд цавӕр ис? Махӕн ӕй зонын. Нӕ зӕгъдзынӕн. Исты цыма 7 килойы, 6 килойы. Фондз фехъуыст, фондз фехъуыстон. Фондз мордӕг вӕййы, фӕлӕ ӕхсӕз авд махӕн нӕма фехъуыстон ахӕм. Ай та 7 ӕмӕ 4 килойы 1963 азы райгуырди ацы чызг ӕмӕ уыдис ӕртӕ мӕйдзыд сывӕллоны хуызӕн. Цал килой, цал, цал? Авды нӕхъӕны мӕ цыппар дӕсӕм хай. Омӕ иннӕты хсӕн ай ахӕм стыр нал зыны. Фӕлӕ уӕддӕр... Ташкилӕй чи у, уый. Чи ппӕты абырста уыцы сывӕллоны. Ӕмӕ йӕ рахизӕм фӕстӕмӕ ноггуырдӕн ой цы хъуамӕ уа, цӕй ма генетикӕйӕ уӕлдай ма загътай, ну цавӕр низтӕ хъуамӕ ййафа ноггуырд сывӕллон? Ну, афтӕ вӕййы, мӕ сывӕллон йӕхӕдӕг ницы низтӕ ййафы. Йӕ мады тыххӕй. Твоей мадмӕ сӕкӕр куы уа. Йӕ мадмӕ сӕкӕр куы уа, уӕд вӕййы, мӕ сывӕллӕттӕ вӕййынц стырдӕр. Стӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, фыццаг сывӕллон бинонты хсӕн вӕййы къаддӕр, дыккаг уже уымӕн йӕ вес вӕййы стырдӕр. Уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, иуӕндӕсӕм сывӕллон кӕцы уыди, уый дӕр 7 килойы, 8 килойы уый тыххӕй ласыны. Марина, ды дӕсныйадыл фӕсмон никуы кодтай? Никуы. Дӕ царды дӕргъы куы акӕсай фӕстӕмӕ, уӕд дӕ царды цы аивис? Профессимӕ гӕсгӕ? Ницы. Ницы аивис. Иу хатт дӕр ма райсис ацы професси? Иу хатт дӕр ма райсин педиатрия, уыди мын рӕстӕг 2 азы нӕ куыстон сывӕллӕттимӕ, мӕ ӕвӕццӕгӕн, уӕд нӕ аивтаин мӕ профессимӕ, уыцы 2 азы дӕр сывӕллӕттимӕ кусин. Сывӕллон йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын куы райдайы, уӕд арӕх фӕцӕуы йӕ къахфындзтыл. Ӕмӕ уый алкӕддӕр исты низмӕ расайы ӕви ис гӕнӕн ӕмӕ дарддӕр сывӕллон ӕнӕхъӕн къахфындзтыл нал цӕудзӕн, зӕгъгӕ? Алы хатт дӕр низмӕ нӕ расайы. Арӕхдӕр вӕййы, мӕнӕ ходунокты кӕй сывӕрынц сывӕллӕтты, уыдон дӕр сӕ къахы фындзтыл цӕуынц. Уый тыххӕй ма, куыдӕй зӕгъон, иуӕй-иутӕ раст нӕ сывӕрынц, мӕ пъолмӕ не ххӕссы сывӕллон. Фӕстӕ та-иу дзӕбӕх цӕуын байдайынц. Ма йӕхи барӕй куы фӕцӕуы, уӕд та афтӕ къахфындзтыл. Вӕййы кӕмӕндӕр низмӕ расайы, кӕмӕндӕр вӕййы мӕ искӕй фена сывӕллӕттӕ, уыдон фӕзмынгӕ дзӕбӕх кӕнынц. Бынтон гыццылтӕ дӕр Бынтон гыццылтӕ дӕр, о. Мӕ цы хъӕуы кӕнын? Зӕгъӕм, мӕ цастӕ ӕви йӕ хибарӕй ныууадзын ӕмӕ ацӕудзӕн? Нӕ, хибар уадзын дӕр ӕй нӕ фӕхъӕуы. Мӕ цастӕ ЛФК раст дзабыртӕ дӕр хъуамӕ кӕнай сывӕллоныл, мӕ уӕд дзӕбӕх ацӕудзӕн. Раст дзабыртӕ уый мӕнӕ ортопедический. Ортопеди, бынтон ортопедический нӕ, фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, пятка, чтобы была фиксированная. А, ахӕм дзабыртӕ. Нӕ, мӕнӕ бынтон хъӕбӕртӕ нӕ. Бынтон хъӕбӕртӕ нӕ. О, ӕз сӕ тӕрсгӕ кӕнын рӕсугъд дзабыртӕй дон сывӕллон куыд хъуамӕ цӕуа, уый нӕ зонын. Марина, гер генетикон низты кой куы кӕнӕм, уӕд герма акӕс йӕ фыды фыдмӕ, зӕгъгӕ, уыдис цыфӕнды низ дӕр уӕд. Ис ахӕм гӕнӕн, ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, через несколько поколений йӕ генетикон низ рахаста ӕмӕ сывӕллон райста. Афтӕ дӕр вӕййы? Афтӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ уый фылдӕр цавӕр низтӕ вӕййынц? Махаирдынӕй куыд зӕгъон, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, косолапи дӕр расайы вӕййы ма арӕхдӕр вӕййы мӕ мах нӕ зонӕм, нӕ фыдӕлтӕн цы низтӕ уыди. Сывӕллонмӕ разыны уыцы генетикон низ ӕмӕ иуӕй уӕд агурын байдайӕм, кӕцӕй цӕуы, ма арӕх вӕййы мӕ дзуапп уыцы фарстатӕн нын нӕй. Уый тыххӕй ме сӕхӕдӕг ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕ зонынц. Ныййарджытӕ нӕ зонынц, нанатӕ ӕмӕ бабатӕ дӕр ӕй нӕ хъуыды кӕнынц, кӕмӕн цы уыди, мӕ уыцы фарстат гомӕй баззайы. Фӕнды ма мӕ афӕрсын, мӕнӕ. Раздӕр-иу сывӕллон куы райгуырди, уӕд-иу ӕй стыхтой, нӕ? Ӕртӕккӕ та куыддӕр райгуыры сывӕллон, афтӕ-иу дзаумӕттӕ скӕнынц, ома йӕ къухтӕн дӕр рог уа, къӕхтӕн дӕр рог уа, ӕмӕ куыд растдӕр у? Ер куыд кӕнӕм, уый растдӕр у. Уый тыххӕй ма, куыдӕй зӕгъӕм, авд мӕйы уыди поза эмбрионы, куыд фӕхонынц, уый ма ер куы райгуыра ӕмӕ сразу салдӕтты баст куы бакӕнынц, уӕд сӕ суставтӕ дӕр раст не сырӕзынц, ӕмӕ уый тыххӕй свободное пеленание кӕнӕм ер. Ома хъӕуы уӕддӕр кӕнын, фӕлӕ афтӕ лӕмӕгъдӕр нӕ? Ӕмбӕлы кӕнын, къухтӕ бабӕттӕн вӕййы, фӕлӕ къӕхтӕ цӕмӕй сывӕллонӕн йӕ бон уа архайын, куыд ӕй фӕнды, афтӕ. Маринӕ, уӕдӕ авдӕны тыххӕй та цы зӕгъдзынӕ? Ӕз бирӕ хатт фехъусын, мадӕлтӕй ӕз мӕ сывӕллоны авдӕны нӕ ныббӕтдзынӕн. Фӕлӕ йе зӕгъгӕ, мӕ хиуӕттӕм куы кӕсон, та йе мӕхи хо йӕ цоты дӕр авдӕны баста. Мӕ йӕ фӕрсгӕ кодтон мӕхӕдӕг, ӕнцондӕр у ӕви нӕу? Дӕумӕ та куыд кӕсы? Авдӕн мадӕн у ӕнцондӕр. Уый тыххӕй мӕ сывӕллон вӕййы баст, иу гыццыл хъыс-хъыс куы фӕкӕны, уӕд ӕй ауызмӕ та афынӕй вӕййы. Мӕ авдӕн мадӕн ӕнцондӕр кӕны, фӕлӕ сывӕллонмӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ афтӕ бирӕ пайда нӕу. Дӕумӕ кӕсы пайда нӕу? Уӕддӕр нын салдӕтты хуызӕн баст вӕййынц, мӕ мӕммӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Ну, ӕвӕццӕгӕн, нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ дӕр байхъусдзысты ӕмӕ сӕхицӕн исты хатдзӕгтӕ скӕндзысты. О, бузныг дын, Марина, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ дӕ кӕд фӕнды, уӕд нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн дӕр райсомы арфӕтӕ ракӕн. Куыд ӕй зӕгъон, мӕ коллегӕтӕн сӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, сывӕллӕттӕм гӕсгӕ та уадз мӕ нын сывӕллӕттӕ иуылдӕр ӕнӕниз уой. Стыр бузныг. Бузныг, Маринӕ, стыр бузныг бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд. Бузныг дын, кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай абон дӕ бӕрӕгбоны махмӕ ӕрбацӕуын. Стыр бузныг дын. Дзӕбӕх у. Бузныг, дзӕбӕх у. Нӕ равдысты кӕрон дӕр ӕрхӕццӕ. Мах абон бирӕ дзырдтам сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадыл. Нӕ уазӕг нын йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ бавгъау кодта. Мах та уал уын зӕгъӕм хӕрзбон ӕмӕ ӕнӕниз ут. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Цом, бакӕсӕм та нӕ музыкалон номермӕ Арсен. Думгӕ, думгӕ, фӕлмӕн думгӕ, мӕ сагъӕс райсай. Мӕ зӕрдӕмӕ уарзгӕ зӕрдӕ фӕкӕнуй катай. Зӕгъай мын, зӕгъай, куд зӕгъон мӕ зӕрди фӕндон. Ду мӕнӕн мӕ царды, мӕнӕн мӕ устур амонд. Зӕрдӕ, зӕрдӕ, чи фӕлмӕн дӕ, фӕлмӕнӕй дӕ уарзт. Дӕ уарзтӕн алкӕд мӕ зӕрди уодзӕнӕй бунат. Зӕрдӕ, зӕрдӕ, чи фӕлмӕн дӕ, фӕлмӕнӕй дӕ уарзт. Дӕ уарзтӕн алкӕд мӕ зӕрди уодзӕнӕй бунат. Сатӕг дымгӕ куы фӕуодзуй бӕласи сифтӕ, Мӕ зӕрди мӕнӕн райгуылуй цины ӕртӕхтӕ. Ды мӕ хор дӕ, ды ме стъалы, мӕ удӕн йӕ уод. Ды мӕнӕн мӕ царды, мӕнӕн мӕ устур амонд. Зӕрдӕ, зӕрдӕ, чи фӕлмӕн дӕ, фӕлмӕнӕй дӕ уарзт. Дӕ уарзтӕн алкӕд мӕ зӕрди уадзӕнӕй бунат. Зӕрдӕ, зӕрдӕ, чи фӕлмӕн дӕ, фӕлмӕнӕй дӕ уарзт. Дӕ уарзтӕн алкӕд мӕ зӕрди уодзӕнӕй бунат. фӕлмӕн дымгӕ, мӕ сагъӕс райсай. Мӕ зӕрдӕмӕ уарзгӕ зӕрдӕ фӕкӕнуй катай. Зӕгъай мын, зӕгъай, куд зӕгъон мӕ зӕрди фӕндон. Ду мӕнӕн мӕ царди, мӕнӕн мӕ устур амонд. Зӕрдӕ, зӕрдӕ, чи фӕлмӕн дӕ, фӕлмӕнӕй дӕ уарзт. Дӕ уарзтӕн алкӕд мӕ зӕрди уодзӕнӕй бунат. Зӕрдӕ, зӕрдӕ, чи фӕлмӕн дӕ, фӕлмӕнӕй дӕ уарзт. Дӕ уарзтӕн алкӕд мӕ зӕрди уодзӕнӕй бунат. Зӕрдӕ, зӕрдӕ, чи фӕлмӕн дӕ, фӕлмӕнӕй дӕ уарзт. Дӕ уарзтӕн алкӕд мӕ зӕрди уодзӕнӕй бунат.